Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Du, ik wull mal fragen, kann ik wat utlehnen? Moin Helmut. Moin Helmut. Nee, stell mi doch mal wieder. Du. Wat maakst du hier? Sprütten, nee. Sprütten? Ja, de Schiet kriggst du nich weg. Nee, dat Mist hier, du. Ja. Aver dat Mist Schiet is ja woll erledigt, du. Ah. Un de Möhl hett schon dicht. Ja, stimmt. Mutt wi nu. Normalerwies schall dat vandaag noch fardig ween. Ja, ja, wenn du hüüt nich maken deist, ne? Du hier. Moin. Moin. Ne, de Helmut hett doch noch wat. Stimmt. Helmut. De lehnt sik bi mi ok immer wat ut. Ja, af un to. Kann ik jo ok mal hen. Ja. Oder wat? De kannst mal fragen. Un schall ik mal even röver to em, oder wat? Ja, dat maak man. Dat maak man. Un vanavend? Ja. Ja. Ja, kumm vörbi, ne? Bist ja woll bi Annegret, ne? Ja, ne, ach so, ja, ne, oh, du seggst, oh. Schallst du noch hen, wat? Ja, oh, ja, dat schall ik ok. Ach, pass op, ik warr mal to Helmut, ne? Wi snackt, wi snackt, Helmut. Wi snackt. Is dat en Roh hier. Mann. Moin Helmut. Moin Helmut. Du, hest du noch Gift? Ja, kloor. Ik bün jüst an't Spritzen un mien Gift is ledig, ne? Ja. Un nu, Minsch, du kannst ja villicht ok mal för mi mal, de Spritt is ok nich mehr so dull, aver wat utlehnen för mi. Du, ik glööv, ik heff gor nich mehr so veel un ik ungeern, ik lehn nich so geern wat ut. Ja. Weetst du, denn is dat nu twei, kriggst dat nich woller oder wat? Ungeern. Ik heff ok gor nich mehr so veel. Hest du nich, gor nich mehr? Nee, heff ik nich mehr. Ik lehn ungeern wat ut. Nee. Nee, deit mi leed. Spritt ok nich, wa? Nee, nee, ungeern. Nee, kriggst dat nich woller as twei. Nee, ik mag dat nich geern. Ja. Ja, keen Tiet mehr, nich? Howdy. Helmut. För wedder. Jo. Wat för en Oorsch, du blöden Moors, verdammt noch mal. Ik laat mi setten, Hengst, un du de Kette springst, un de Kauh in Tacken,